Boxeador Ricardi Muñoz ta bay St. Maarten pa representa Boneiro den prestigioso competencia di boxeo Test Your Skills. El a prepara intensamente pa e reto aki, caminda e lo enfrenta otro atleta den region. Muñoz tin dedicacion y determinacion pa hiba nomber di nos isla na halto. Ami ta bay e competencia na San Martin di Test Your Skills cu lo celebra diasabra 25 di juli. Mi ta bay bringa contra un guy di Trinidad, ta un pelea so, ta un fight night, dus ta un pelea so cu nos a prepara pa esaki pa nos bay cu victoria cas atrobe. M'a prepara na The Challenge Gym C14 cu ta un di mi coach nan, ey nos a train parti tecnico plus e parti di cardio. Tambe m'a prepara na Johan Bonner, cu coach William Evers, cu ey nan ta train mas tanto e parti tecnico cu e parti di sparring. Mi ta sumamente bon prepara, mi ta sinti mi dor cu m'a train pa esaki, dor cu mas a adelanta, cu mi tin un pelea mas prepara, hopi bon pa esaki pa sigui representa Boneiro, sigui engrandece e deporte na Boneiro. Mi ta ke yama danki na tur mi sponsor nan, cu sin nan sosten, esaki no ta posibel. Mi ta hopi agradecido cu TCB en de Bond cu Sense, cu a duna nos e sosten aki pa e biahe aki lo ta posibel. Cu sin nan sosten, esaki no ta posibel. Anto, mi ta sumamente agradecido cu nan tambe a apoya e deporte di boxeo aki na Boneiro. Pa nos sigui engrandece e deporte aki, sigui saca cara di Boneiro den ambito di boxeo. Coach y trainer di The Challenge Gym, Thurston Winkler, a splica cu e boxeador Ricardo Muñoz a pasa den un training super intensivo pa e competencia Test Your Skills na St. Maarten. Winkler a indica cu a traha duro riba su condicion fisico y tecnica di pelea, preparando Muñoz pa tres round di 3 minuut cu hopi exigencia. Ricardo su training a bay super super intensivo, nan a bay super bon. Mi ta hopi contento di e resultado cu nos por mira. Dia nan prome cu nos sali pa St. Martin na Woki. Anto, mi tin cu bisa cu e guy ta un beast, all out ta aki. Riba su punto nan fuerte aki nos a traha riba su condicion, cual cu tabata un cos un tiki mas moeilijk. Anto cu parti nan di techniek, anto cu e manera con pa bringa den ring, cu tur bo mester hasi, unda bo tin cu schuif bay, con pa scucha di bo coach si mester bira wak tanten cu den accion, cu diferente cu nos a traha riba dje. Anto, ja, esey ta cos cu ta forma un atleta tambe. E parti Sero Largo ta basa mas tanto riba condicion, anto tambe riba parti di laga nos pone cu ta bringa tres round, dus Ricardo tambe bringa tres round di tres round di 3 minuut. Cada bo tin un minuut pa por sosega back. Anto ey nan bay train con pa por rementa tres round largo di 3 minuut. Anto bo tin den un minuut ey bo mester por recupera bo bo rosea back, bo condicion back. Dus un minuut bo tin. Menos cu un minuut, paso tuma bo 5 seconde pa cana yega, despues na bo 10 seconde pa lanta para, cu bo tin menos cu un minuut. E tambe ta un pelea cu un atleta, no ta corda precies di cua isla, pero e ta un atleta cu tambe ta mira cu ta basta activo. Y tambe ta algo grandi, nos tambe tin opinion di Caribe mes tambe participa, dus tambe ta un evento best wel riba nivel di amateur. Mi kier yama danki na tur e nan cu a schouder bou di atleta aki Ricardi, no di competencia aki to, pero di tur otro competencia for di comienso, tur esnan cu kier di atleta aki, e guy cu un guy sumamente motiva, pero nos mester un team pa nos por haci realidad pe. Anto, mi kier yama danki na sponsor tambe, cu ta Inebon, hunto cu TCB y tambe danki na Zens tambe cu pusha den lat. Anto, ta importante pa nos por sigui cana. Anto, ja, danki na otro coach tambe, anto danki na Bonaire Boxing Federation, cu tambe a keda kere den nos atleta tambe.